Mau 15 ribu ngikut, kalau kagak masih banyak orang lain. Mampus lu nggak ngeliat laut. Selamat pagi, Maknya. Pagi. Ini kok diiket-iket? Apa mau dijual toh, Maknya? Mau piknik jauh, ke laut. Kalau bawa nasi kan nanti sampai di sono basi. Mendingan juga bawa beras, bawa kompor. Sampai di sana tinggal masak nasi deh. Tapi saya juga diajak toh, Maknya. Ah, nggak tahu ah. Bilang aja sendiri sama Non Sarah. Yang ngajak kita kan dia. Mbok saya minta tolong. Maknya saja yang bilang sama Mbak Sarah. Saya kepingin ikut banget loh, Maknya. Dari semalam saya nggak bisa tidur. Takut kalau ketinggalan. Ton, tolongin Nyak nih. Saya bantuin ngiket, Maknya. Nggak usah, Mas. Biar dikerjain sama si Atun aja. Kemana sih ini anak nih? Saya Atun! bisa kok. Ton, tolong iketin, Ton. Alah, nyapu, aku ikat. Oh, Mas. Ini tinggal ngiket nih, Ton. Udah, Atun aja sini. Saya bantuin ya. Nggak usah. Kompornya diikat nggak, Tun? Nggak usah deh, udah nggak usah. Tun, saya diajak juga piknik toh. Mana Atun tahu. Diajak toh, Tun. Masa saya di rumah sendirian? Boleh ikut kan, Tun? Tanya aja Mbak Be sendiri. Kamu saja yang bilang sama Babe. Ah, males ah. Kalau Atunnya kena semprot lagi. Ton, bantuin ngarapin pakaian nih. Ah, ribet amat ya kalau pergi sama Nyak, ah. Nyuruh-nyuruh mulu. Loh, Atun begitu deh sama saya sekarang. Mentang-mentang sekarang kenal sama si Andri, si gendut itu. Wah, sombong, sok cantik. Mas siapa, Mas? Baru mau mandi tuh. Iya, tumben rapi, nyari burung. Anu, Dul, Dul. Oi. Anu, Dul. Saya mbok boleh ikut piknik toh, Dul? Piknik? Iya. Waduh, saya nggak bisa bilang boleh apa enggak nih, Mas. Ntar tanya Mas Sarah aja deh. Kita juga semua diajak sih. Saya mandi dulu ya. Udah siang, ntar. Mbok boleh, Dul. Ntar ya, tanya deh, Mas, Iya, ya. Dul, Dul. Boleh ya? Hah? Boleh ya? Wah, Mas, ntar ya tanya Mas sendiri. Kamu saja yang ngomong sama Mbak Sarah. Mobilnya kecil, Mas. Ada airnya, nak? Nanti tak ambilin air. Udah, biar ada, Mas, nih. Ngomong sama siapa lagi nih? Selamat pagi, Be. Selamat pagi, Be. Selamat pagi. Lu kira gua budak? Lah kok nggak denger? Pagi. Pasir. Sorry. Pagi. Oh, ada apa lo? Sepatunya baru. Oleh-oleh dari Belanda ya, Be? Iya, emang kenapa? Mari saya semirkan sepatunya, Be. Nggak usah. Ntar jadi rusak. Anu, Be. Saya juga ikut piknik toh, Be. Ah, nggak usah. Be, kok saya boleh ikut toh, Be? Diem loh. Gua lagi nyemir diajak ngomong terus. Jadi salah dia tuh gua nyemir. Ah. Saya kan tahu kalau Babe itu baik hati. Boleh ya, Be ya? Diam. Saya pergi deh. Ah. Nanti diajak ya, Be ya. Bodoh. Halo, Kang Ali. Halo juga. Mau ikut piknik juga ya? Iya dong, masa kayak lu yang pernah ngajakin piknik. Mbok saya diajak toko ngali. Prek, Nanti kalau engkong capek, saya pijitin. Prek, Kalau perlu saya gendong. Prek, Saya ini. Prek, Allah, prek, Kong. Prek, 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 prek. Kong, Prek, prek. Diajak ngomong baik kok prak prek prak prek. Ngomongnya udah nggak jelas. Nah, Butut aja. Ada iket-iket segala. Siapa yang doyan? Ditaruh di jalanan juga nggak ada yang bakal ngambil. Malu-maluin aja dah. Mandra, opletnya kok diikat begini? No, Bang Bening nyuruh. Takut ada yang nyolong. Lagi maling yang mau ngambil juga takut, takut kebeler. Tibang pergi semalaman aja kayak mau pergi setahun. Oh, Mas, pikniknya cuma semalam toh? Iya kali. Mas Mandra, mbok saya ikut toh. Ya, mobilnya nggak cukup, nggak muat loh. Saya duduk di bawah nggak apa-apa, Mas. Duduk di bawah, jauh, ntar lu ngompol lagi. Enggak. Pokoknya saya duduk di mana saja juga mau. Yo Mas yo, ikut dong. Bayar juga mau. Bayar. Lihat nih Mas, saya punya duit nih. Loh. Kalau saya boleh ikut, Mas Mandra boleh ngambil ini. Berapa? 12.000. 11.000. Ya, nggak ada, nggak. Nggak main, nggak main. Mas Mandra minta berapa? Sekarang begini dah, 15.000. Kalau lu mau, gua taruh di mana kayak yang penting lu ngikut. Gitu aja. 15.000? Iya. Apa? Jangan lagi kok 15. Kok mahal banget toh, Mas? Mbok 13.000 ya. Pakai nawar. Mau 15.000 ngikut. Kalau kagak, masih banyak orang lain. Mampus lu nggak ngeliat laut. Wah, kayak di supermarket saja. Harganya pas. Nih. Tapi bener loh, pasti saya ikut. Beres. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Aduh. Bang Mandra. Iya. Mas. Iya. Iya. Bang Andre, kirain nggak datang. Sini, Bang. Bentar ya, Bang. Iya. Mas Mandra, Ngapa? Paku Bumi itu ikut ya? Ya, mendingan dia ngikut. Mobilnya jadi dua. Ntar Mas Karyo kagak duduk di bawah lagi. Wah, kalau dia ngikut, aku nggak jadi ikut ah. Uangnya, Mas. Wah, enak aja mau diambil lagi. Nggak boleh, entak borok sikutan. Lah saya nggak jadi ikut kok. Ya terserah situ, mengikut kek kagak kek. Yang penting masalah duit. Nggak bisa pulang lagi. Yang batalin kan bukan saya, situ. Beh. Nehi, tumhare segede jahe. Nehi, gede jahe lambemu kuwi. Duit orang diambil. Ah, apa itu? Duh, awakku rugi kok dobel-dobel. Apes, apes. Ih. Nehi, nuksan. Duh. Apes awakku. Wah, gua doain sambil geluduk kowe. Mudah-mudahan hujanan. Ikut piknik. Hai. Pagi, Mbak. Pagi. Ikut? Iya mau. Bener ya, biar seru rame-rame, ya? Iya. Sarah ke dalam dulu ya. Iya, Mbak, iya. Aduh, aku tadi ngapain pakai nyogok-nyogok segala. Mesti aku ngemis-ngemis. Aduh, apes, apes. Ah, tapi tidak apa-apa. Aku ikut, jangan jadi hujan. Aku ikut. Aduh. Sarah. Benya! Bang Dul, Sarah udah datang tuh. Sar, kenalin dong Bang Andre. Hai. Andre. Sarah. Bang Andre ikutan piknik boleh ya? Boleh dong. Berangkat sekarang nih? Boleh, Kong. Yuk, mau masih pagi. Sela, Bening, cepet. Ya. Ya. Sar, atur ambil baju dulu ya. Bentar Bang Andre. Ayo. Sela, periksa mobil sebentar ya. Ya. Kamu serius nih? Loh, kamu pikir aku main-main? Emang kenapa sih kalau aku ngajakin keluarga kamu weekend ke pantai? Nggak boleh. Kamu nggak mau ikut? Apa harus? Ya iya dong. Buat apa? Lo kok buat apa sih? Ya biar rame dong, Dul. Kalau kamu ikut kan nggak lucu. Nggak lucu. Jadi kamu masih mau melihat yang lucu-lucu dalam keluargaku? Ih, kamu gitu deh, sinis. Paling sebel saya ngedengerinnya. Ya udahlah, kalau nggak mau ikut juga nggak apa-apa. Bang Dul, Bang Andre mana? Dul, apa nggak ikut? Taranya. Ini cepetan dong lo. Ya dorongin, nggak muat kan. Ah. Makan lagi banyak lo. Ya bang, bawa aja nggak tahu. Nyangkut tadi, nyangkut dah. Ah. Tinggal. Ya, jatuh kacamata gue nih. Kacamata gue jatuh. Yang penting jalan. Ngomong doang kan berat bang. Minyaknya udah bawa lah. Udah, Dul, jendela sama pintu jangan lupa tuh bajanya sekarang rapiin deh. Awas, minggir. Lo kok begituan, Bang? Tahu tuh boleh lah nyuruh. Aduh, ke laut kan jauh, Non. Kalau bawa bekal nasi, sampai di sono basi. Mendingan juga bawa beras, bawa kompor. Begitu sampai terus masak nasi, Non. Nyayur, goreng ikan asin. Nenek beras taruh di mana nih? Udah deh, udah nggak usah bawa ginian, Bu, ya. Di sana kita nggak masak kok. Hah? Nggak masak? Heeh. Emangnya di laut ada yang jual makanan? Kita itu nginep di cottage. Kotit? Apaan tuh? Koit kali ya? Koit. Lu tuh yang koit. Udah deh, Bang. Ini semua ditinggalin aja di rumah. Kalau gitu, lu bawain aja lagi deh semuanya ke dalam. Ya ampun, kagak ada orang lain apa? Yang disuruh. Udah bawa perhitungan apa sih lu? Saya juga. Ya. Sini taruh di atas, di atas. Beras segitu aja belagu lu. Lah, abang tadi keberatan lagi. Ya udah banyak ngomong aja, ntar telat kita. Ah, males amat. Udah begini repot tuh masih males juga. Udah, anak laki. Ini ngapain nih? Enak-enakan malah sampai suruh lu. Loh, wong saya diajak Mbak Sarah kok. Iya, Pak. Mas Karyo saya ngajak kok. Biar ntar dia di mobil Sarah aja. Lu ngapain lagi? Ngambil punyaku itu loh. Oh, sebentar. Ah, lu nyesek-nyesekin tempat aja sih. Udah, sana. Naik mobil. Di tengah. Tengah. Nggak dikunci kok. Dul, pintunya udah dikunci? Udah semua. Coba di mana nih? Iya, di mobil aja, mobil Sarah. Oke. Saya di mana nih? Di sini, Abang. Ya, saya. Ya, sama aki-aki. Ntar dia mabok nih. Bisa nggak? Ya. Belok. Mau dimatiin AC-nya, Kong? Jangan. Ntar malah jadi panas lagi. Enakan begini adem. Tapi ini udah dingin banget, Mas Mandra. Nanti kalau aku ketiduran, Wah, udah numpang rese lagi, ribut loh. Loh. Tapi aku kan bayar. Buset deh, bau banget nih, lu gendut dah. Aduh, siapa yang ngentut sih? Tuh, Mas Karyo nguap. Gila lu, makan apa bau banget? Boro-boro makan. Ngopi aja nggak sempet, Kong. Belum makan ya? Gua juga belum makan, Non. Kalau gitu kita beli makanan dulu ya, Dul. Sekalian buat di sana. Cepetan. Lu mau ngapain ngikut? Lu diam-diam di sini jagain barang. Loh, kok aku suruh nyungguin mobil, orang aku yang lapar kok. Udah dah, tungguin di mobil, diam. Ayo, ayo, ayo. Nanti bungkusin ya, Kang. Iya. Cepet ya, Mbak. Lu kok jadi wader amat sih? Orang tadi diem-diem sini. Loh, orang aku yang lapar loh. Jahat. Selamat siang, Mbak. Siang, Mbak. Silakan, pesannya apa? Minta ini ya ayamnya 12 pieces. Ayam rebus ada nggak? Wah, nggak ada, Pak. Kita semuanya digoreng. Bapak pesannya apa? Dada atau paha? Ah, gila lo, nawarin gua paha. Paha yang pulen, udah terima aja. Nyumpuk ada nggak nyumpuk? Ada, Pak. Kita adanya perkedel dengan sup. Ya, gua sop aja, bungkus yang banyak. Saya tetap paha ya, jadi apa-apain pahanya. Bentar ya. Iya. Ini orang kata paha pakai pindah lagi. Lu mau apa dulu? Paha juga? Apa aja dah. Assalamualaikum. Aku check-in dulu ya. Kamu udah booking? Udah, tapi baru telepon. Yuk. Ayo. Mau kemana lagi? Udah sampai apa belum sih? Udah kali. Diem aja deh, Bang. Sore. Kemarin saya yang booking lewat telepon. Atas nama siapa ya, Mbak? Atas nama Sabeni, keluarga Sabeni. Tunggu sebentar. Oh ya, di Villa 18. Tunggu sebentar. Bisa kami antar, Mbak? Nggak usah, makasih. Bun, Bang Anton. Woi. Molor aja lu. Ah. Aku ke kamar dulu ya, Udah sampai nih. Yuk, Bu. Pak, dalam dulu yuk. Ayo. Bang, diem. Woi, bangun, woi. Ra. Kong. Duh, gimana sih? Bang. Bang, bangun bang. Udah nyampe. Kong, kong. Kong bangun kong. Mas, mas, ayo mas. Nah, Angkatin nih, bantuin. dulu mata gua masih belum melek. Ayo udah dah. Ayo kong. Ayo, ayo, ayo. Ini keberatan gua. Nah, udah angkat deh kasur. Ini nih bawa nih. Ayo angkot. Ayo. Dulu. Bawa. Mas. Mas. Ayo bangun nih, udah nyampe. Lurus ya lurus ke sono tuh, ikutin babe tuh. Sini. Mas. Mas sampai Mas. Mas. Hei. Iya. Mas ayo Mas.